សូមជម្រាបសួរ This lesson I will teach you about some menu in 3 languages in one. Let's learn now. បាយ Rice or food. សាច់ Meat. សាច់គោ Beef. សាច់មាន់ Chicken. សាច់ជ្រូក Pork. សម្លស៊ុប Soup. ឆា Stir fry. បាយឆា Fried rice. ផ្លែឈើ Fruit. បន្លែ Vegetable. ត្រី Fish. ស្លាបព្រា Spoon. ពិតជាធ្វើបានល្អណាស់ជួបគ្នានៅមេរៀនបន្ទាប់ សូមអរគុណច្រើន